Iyâ, mon acara mantan, èpètè'è dangdut, cocok. Taki, taki, tuki, taki, tuk. Kereta berangkat. Taki, taki, tuki, taki, tuk. Hatiku gembira pernah sekali. Abi' nèka, Kèyaè, ghi ghulâ kala ta' nyanyi sakalè, Kèyaè. Langsung maso' ka grup dhâggi' nèka. Lagu lè kambuli, Kèyaè. Sakalangkong dhâddhi amal jariyah ka ajunan, Kèyaè, ghi pan ghulâ co-koco dhâggi'. Èngghi, sakalangkong, Kèyaè, èngghi. Alhamdulillah. Jhâ' alabâna tako', Bu, èngghi. Acara panganten èberri'i dangdut, cocok, para rabu. Kèng mon acara rèng sèdhâ, coba pas salonna. Hari ini saya umumkan. Ta' bisa, kèng mon Qur'an cocok kondisina, Pa', Bu. Kèng mangkèn Qur'an la bânnya' ta' èangghuy, ta' èngghi, Bu? Kapan bânnya'? Iyâ, empèyan. Mon sè dâ-ngodâ jhâ' andi' masalah jhâ' bânnè Qur'an sè bâkal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. Al-A'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè sa'at mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Raden Kyai Haji Hamid Amjad, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat saagung-agungngèpon. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdullah As'ad, ajunan sè molja Kyai Ahmad Fakih, ajunan sè molja Kyai Qomar, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi sè hadir, nyo'on sapora, dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna ta' onèng asmaèpon. Namong, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè seppo, Abah Haji Sukardi, Bapak Suparman, Abah Haji Taufik, selaku owner dari PR Tali Jaya beserta seluruh keluarga besar Tali Jaya, bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Jhughân ta' kalèp Bapak Zainul bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân samangkèn, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir bân èkasokanè alèngghi apolong asareng è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è dhunnya, tapè sareng Allah èpapolonga sampè' ka akhèrat, asareng para ghuru, para kèyaè dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, Kalabân sholawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan anyo'on samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir èpamaso'a dâ' ka golongan bân kalompo' sè èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi, abdhina kèng nekkanè hajat dâri keluarga besar PR Talijaya, karna manabi bâdâ Kè Hamid, Raden Kiai Haji Hamid Amjad, bâdân kaulâ ghi' èpakon ca'-ngoca' kadhi ka'dinto nèka padâ bân abhujâi tasè'. Karna ka beliau nèka kaulâ kala kabbhi. Èlmo kaulâ nèka mon ta' onèng masalah hokom, atanya ka beliau. Nelpon ka beliau, a-WA ka beliau. Masalah ghântheng, abâjâ la-ghellâ' lè ta' cè' sakè' ngatèng kok, yâ. Yâ, padâ remma jhâ' engko' ta' messen. Ko' mon dâ' padâ request, mènta sè ghântengan bânnè ka kaulâ. Abahas konèng ghi'. Bâ'na polong bân beliau kaulâ pas enga' TV lambâng potè celleng. Abâjâ la-ghellâ' sè celleng sè anga', yu. Mon Dhâddhi kala sabhârâng. Sowara ka beliau kaulâ kala. Kaulâ palèng makè mennanga sèttong, nyanyi India. Mon salaèn nèka kaulâ kala kabbhi ka ajunan. Masalah, anu, jangan, mè' ngartè sampèyan, yu. Oh, iyâ langsung ceramah dâ' iyâ bhâi. Apa, Dhâddhi, kaulâ kèng nekkanè hajat mangkèn. Polana sè makon beliau termasuk ghuru, dhâddhi meskipun aslina ta' pantes, tèngghâl kèng nekkanè hajat. Thank you, Bu. Karna mangkèn nèka termasuk majelis dzikir kèng ngamponga ka beliau, para alim, para ulama sadhâjâ sè hadir. Samoghâ, sadhâjâ sè hadir nèka dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dhunnya akhèrat. Para rabu sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi. Sala sèttong tandhâ bahwa nè'mat ka'dinto bi' Allah èpalanggeng. Ajunan mon terro onènga, ketika bâdâ sèttong orèng èparèngè nè'mat, ketika bâdâ sèttong orèng bi' Allah èparèngè fadl, èparèngè kalebbiyan, kautamaan ètèmbhâng sè laèn, bâ' nè'mat fadl ka'dinto para rabu èpalanggengnga bi' Allah. Nèka sèttong tandhâna. Mon bi' Allah èparèngè rejhekkè asokkor, berarti nè'mat sè èparèngè Allah sabellunna nèka bi' Allah kèng èpalanjhângnga, kèng èpalanggengnga. Dhâddhi, mon bâdâ orèng èparèngè nè'mat, pas bi' Allah jhughân èparèngè pitolong onto' asokkor ka Allah, berarti nè'mat sè bi' Allah èparèngaghi ka orèng ka'dinto kèng bi' Allah èpalanjhângnga para rabu. Baik kalabân kanè'matan dhunnya, langkong-langkong è akhèrat bi' Allah pagghun èbâles kalabân bâlessan sè langkong saè èngghi ka'dinto sowarghâ. Mangkana jelas kan dhâbuna Allah, "La in syakartum la azidannakum." Orèng nèka mon asokkor, maka bi' Allah bhâkal ètambâi nè'mat. Meskipun ca'èpon ulama, tambâna nè'mat nèka lo' kodhu padâ kalabân nè'mat sè adâ'ân. Orèng èparèngè sehat, pas asokkor ka Allah. Bi' Allah bhâkal ètambâi nè'matta, meskipun belum tentu sehatta sè sajân ètambâ. Bisa jadi bi' Allah kajembhârân laèn sè èparèngè. Orèng èparèngè obâng bânnya' bi' Allah pas asokkor. Bi' Allah bhâkal ètambâi meskipun tambâna belum tentu pèssè. Mungkin pèssèna ta' atambâ, tapè bi' Allah bhâdhânna sakè'a èpaburung. Orèng andi' ana' asokkor, bi' Allah bhâkal ètambâi nè'matta, meskipun belum tentu ana'na ètambâi sajân bânnya'. Karna mon nè'mat nèka kodhu padâ para rabu. Ghulâ jhâ' nong la abinè empa'. Karna ghulâ bâlâmbâ jhâ' asokkor, andi' binè sèttong nèka pagghun mangkèn, pagghun sèttong. Bânnè kèng ta' asokkor, jhâ'. Abâ mon ghulâ èngghi jhâ' sè è roma sènten. Abâ ghulâ bânnè kèng tako' jhâ' ghulâ kè'-lakè', kèng sè è roma bângalan bân ghulâ dhâddhi. Mon pangara padâ kèng pangaro lopot. Dhâddhi, mon bâdâ nè'mat nèka èsokkorè, nèka tandhâ toraè ghi. Mon bâdâ orèng bi' Allah èparèngè nè'mat, pas èbâles ka Allah kalabân sokkor, èpabâli ka Allah kalabân sokkor, Tandhâ nè'mat ka'dinto bi' Allah kèng èpalangghângnga, langghâng è dhunnya, è akhèrat bhâkal èbâles kalabân sowarghâna Allah. Samoghâ'â PR Tali Jaya sè mangkèn mengadakan anniversary sè ampon keenam, ka'dinto merupakan salah satu wujud syukur daripada keluarga PR Tali Jaya. Ka'dinto ampon tandhâ bahwa Tali Jaya bi' Allah kèng nè'matta èpalangghângnga, langghâng è dhunnya, insyaallah langghâng è akhèrat, dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân. Amin, Allahumma. Mangkana para rabu neng sèttong hadis Kanjeng Nabi adhâbu, "Arba'atun man u'tiyahunna faqad u'tiya khairadh dunya wal akhirah." Bâdâ empa' parkara. Pasèra orèng sè èparèngè empa' parkara ka'dinto bi' Allah, maka orèng nèka bânnè coma è dhunnya sè èpatekka'a hajhât, è akhèrat bhâkal èpamaso' sowarghâ. Mandhâr teppa' adâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Bâdâ empa' parkara. Sèra orèng sè èparèngè empa' parkara, è dhunnya bhâkal èpasenneng, è dhunnya bhâkal èpajembhâr, bânnè coma è dhunnya, bahkan èjhânjhi è akhèrat pastè maso' sowarghâ. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan. Amin. Ponapa sè partama? Qalban syakiran. Ketika manossa èparèngè nè'mat bi' Allah, maka atè ka'dinto i'tiraf, ngako kalabân nè'mat sè èparèngè Allah kalabân syukur. Yang bentuknya syukur nèka macam-macam. Bisa kalabân lisan, bisa kalabân aqwal, kalabân dhâbuwân, otabâ kalabân af'al, otabâ kalabân atè ngako. Ketika syukur ka'dinto bâdâ è atè, maka para rabu nè'mat nèka bi' Allah è dhunnya bhâkal dhâddhi katennangan, è akhèrat bhâkal dhâddhi sowarghâ. Amin. Allahumma. Karna ghellâ' non, bi' Allah sè èpakon ghulâ bân ajunan mon andi' nè'mat nèka la karè ropa paddhâng. Kèng sè bânnya' manossa nèka sè mapaddhâng bânnè nè'mat, biyasana mon musibah sè èpapaddhâng. Ta' parcajâ buktèyaghi bi' ajunan. Padahal dhâbuna Allah, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Mon andi' nè'mat, papaddhâng. Kèng manossa nèka kaprana biyasana mon nè'mat ta' sa'-kasa'. Mon rogi orèng tokang kabbhi. Apa ta' parcajâ sampèyan? Coba ghellâ' non, pas bâdâ rèng nemmen bhâko, pas bhâkona rogi otabâ modâ. Bân toju', billahi rogi kana'è. Aleddu' billahi nemmen rogi. Pas coba bhâkona hasèl tos 50 juta. Tos 50 juta hasèlla. Ta' kèra atotoran. Tatangghâna atanya èjâwâb yâ-cèyâ. Ko' dhing-ngèdhing bhâkona kakè hasèl ko', Ka'? Yâ, ollè saroko'an. Tos 50 juta saroko'an. Ghellâ' non, ghellâ' non. Mon tos 50 juta èkaroko' kabbhi ghellâ' non. Maghi bibir dhâddhi bâjân. Hahaha, iko. Abâ jhârâng sè bânnya' mangkèn padâ bân Abah Haji Taufik nèka, pas bi' Allah parèngè nè'mat, pas èpapaddhâng nè'matta nèka. Sadhâjâ jhughân arassa'aghi mangkèn ajunan èpahadir nèka ta' sadhâjâ. Mangkana èdu'aaghina Abah Haji Taufik bân sadhâjâ keluarga besar èpon PR Tali Jaya èpaistiqomah, ta' èobâ'â, mandhâr èpapagghuna kadhi ka'dinto. Mon pagghun kadhi ka'dinto, berarti Tali Jaya nèka bânnè coma è dhunnya bi' Allah sè èpama'mora, è akhèrat bhâkal dhâddhi lan-jhâlân maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Abâ jhârâng para rabu. Kaulâ bân ajunan nè'mat sè èpapaddhâng nèka jhârâng. Tor kadhâng ghellâ' non mapaddhâng nè'mat nèka bânnè pahèlâ kabâlâ ka orèng, "È roma nya' pèssèna, Kè, è roma nya' pèssèna, Kè." Ajâ ngonjhâng malèng nyamana. Èngghi nga' mangkèn nèka termasuk mapaddhâng nè'mat. Asokkor èpapaddhâng sanèka termasuk mapaddhâng nè'mat. Sehingga nè'mat ka'dinto bânnè coma èrassa'aghi bi' sèttong orèng, tapè sadhâjâ bisa arassa'aghi dhâddhi manfaat ammah, dhâddhi manfaat sè umum sadhâjâ bisa arassa'aghi. Amin. Allahumma. Ghellâ' non, sokkor ka'dinto para rabu. Napa-napa polè orèng sè tempona nè'matta bânnya', nè'mat sè sakonè' ketika ètambâi kalabân sokkor, nè'mat nèka bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kasennengngan. Jelas? Sapora, kaulâ serrèng madâpa'. Orèng ka'dinto makè la ta' patè bânnya' pèssè, kèng mon asokkor ka Allah, maka pèssè sè seddhi' dhâddhi lan-jhâlân katennangan. Makè bânnya' pèssè, kèng mon sokkor nèka tadâ', justru toma' sè bâdâ. Dhunnya sè bâdâ ta' èghâressa bhunga, sè tadâ' èkapèkkèr dâgghâ' ta' ngèdhâ tèdung. Napa-napa polè, bânnya' nga' mangkèn paghi' asokkor, Bu. Nèka jhung bhunga'an para rabu, dhiddhi' saos. Mangkana kaulâ serrèng madâpa'. Sampèyan nèka anapa ka lakè nèka mè' ampo ennek? Empèyan ta' asokkor lakèna èdhing-bhândhingngaghi bân lakèna tatangghâ. Dhâddhi lakèna dhibi' nèka bi' sampèyan ta' èkèrèna jhâ' nè'mat, sementara lakèna orèng èghâressa jhâ' nyaman. Nèka sè bahaya. Apa kan, apa? Empèyan mon sè neng-enneng kan sanèka mon tatangghâ. "Iyâ, Lè', mon lakèna kakè, Lè', ghu ta' tanggung jawab, sala andi' lako, Lè', macem perhatian. Dhu, mon sè è roma, Lè', sala ta' alako. Sala dhiddhi' langsung ghighi, langsung nokol. Mon tèdung, sala angangang, rogi ajâilan." Ara, Jhâ' hahu empèyan sè èkoca' rèya. Aramma ghi' ta' èjhâjhâr ka tatangghâ nga' nèka. Abâ' la dâ' rèng lakè binè nèka cocok, sè bâdâ nèka ècok-cocokaghi, Bu. È dimma bâdâ rèng cocok? Iyâ, mon ghi' ollè samènggu, ghâlânon, ca'na rèng Bhângkalan, jhâ' maghi kento' ngabu nangka. Mon la ollè 2 taon, padâ. Èngghi, kan? Pas kaulâ bân sampèyan toro' kadhâng, cara memperlakukan keluarga nèka ta' padâ bân ka orèng. Nè'-binè'an nèka biyasana mon ka tatangghâna mèsem, kèng mon ka lakèna dhibi' merengot. Coba empèyan pas teppok bân lakèna tatangghâ, "Dâmma'a, Ka', ka pasar, yâ? Ambu arapa ghâllu?" Mè' cè' nyamanna sè adhâbu. Kèng mon ka lakèna dhibi', nemmo korèk rowa lè', "Tao sarè dhibi' pas la èlang tho' korèk bi' ta' aroko'. Arapa ghi' ta' aroko', kita ko' ta' ngokos colo'. Jhâ' engko' jhâ' bânnè kèng ta' rèpot, Ka'. Tèngghu ra-para ghi' ta' merdè, bâ-kombâ dâ' masè ghi' ana', pas kèng korèk ghi' naghi engko' dhibi' salok. Arapa mon ta' engko'?" Ella jhâ' akopa' empèyan sè èkoca' rèya. Empèyan mon ka lakèna tatangghâ bisa mèsem, kèng mon ka lakèna dhibi' bisa merengot. Empèyan mon tar kalowar nga' mangkèn, tar ka acara kalambhiyân ghântheng. Empèyan mon tar ka muslimatan abeddhâ'ân. Empèyan mon tar ka pasar bisa amènnya'an. Kèng mon tèdungnga bân sè lakè' mè' pas sampèyan sè kerker sè èangghuy polè. Bhender? Nah, empèyan sè ngako, ghulâ ta' ro'-noro'. Empèyan mon tar ka acara nèka sè lambat bi' sè nyokor alès, yu. Heran ghun anèng alès sè ècokor, anèng marèna ètambel polè. Iyâ mè' ghi' ècokor mon ètambel. Tor kadhâng bâdâ sè nè-bânnèna polè. Alès sè ècokor èpatadâ', kapan tadâ' pas èyallè èpakaattasan. Ngallè pondasi, ta' cocok ding Pangèran. Alès nèka para rabu, bânnè karo onto' urusan maraddhin, mon ngabâs lè ta' solap, dhâddhi jhâ' kor-cokor. Bân polè haram ta' ollè. Alès nèka bânnè coma urusan raddhin, mon ngabâs lè ta' solap. Orèng nèka mon tadâ' alès, sapa nèngalè ka sasolap? Ghâlânon, tèngghu orèng sè la seppo, sè la omor 90, kan kor pas alèssa tadâ'. Solap polana alèssa tadâ', kassa' mon nèngalè ètambâi alèssa. Anan sapa yâ, yâ? Ora la. Mon la rowa jhâ' lo padâ. Sè dinna' ècokor èpatadâ', sè bulu kèjhâ' pas ètambâi dâ' iyâ. Yâ enjâ', yâ mungkin ngamantana rèng sampèyan èfotowa, diabadikan kan menjadi kenangan seumur hidup, yâ angghuy sè dâ' iyâ rowa. Kèng mon karo entara ka pasar Kebbo ghâlânon, jhâ' ngangghuy sè dâ' iyâ, Bu. Ghulâ mon ro' pasar pas nemmo rèng binè' ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, haram pana kèdhep enga' ka limusin ghulâ. Èngghi la akopa', empèyan mengupa'i diri sendiri. La karo empèyan sè èkoca' mangkèn nèka. Pas ka pasar sepèdaan dhibi', lebur bur-berangin tengnga jhâlân, dâi. Dâpa' ka pasar pas ngalto' salajâ bulu kèjhâng. Enjâ' akèdhep sèttong karo sampè' molè ka bengkona, dâi. Dâpa' ka romana pas èghibâ ngobbhâr kas-rakas teppanè kokos pas èlo padâ kondhâng kabbhi bulu kèjhâng. Enjâ' sajhâlingan aghин paong. Mè' nyarè nyèksa kakè, yu. Hahaha, itu. Torè ghân mangkèn. Lakèna jhâ' dhing-bhândhingngaghi bân lakèna orèng, semampunya sampèyan persembahkan yang terbaik untuk suami. Maka sampèyan bhâkal bhunga. Dhâddhi bhunga nèka bânnè kodhu polana lakè ghântheng, polana kodhu lakè sè dâ' remma. Enga' napa saos lakèna sampèyan mon ètarèma kalabân sokkor, bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kasennengngan kabhungaan. Amin. Amin. Allahumma. Pas pajembhâr. Dhâddhi jhâ' karo ka tatangghâ. Iyâ, ongghuwân, yu. Jhâ' patabhâlik. Empèyan mon kalowar abeddhâ'ân. Jhâ' bilbin tar ka acara pangantèn ka sadhâjâ. Jhâ' mowana enga' karnaval. Jhâ' pèpè tho' bisa abârna lèma'. Enjâ' èbâdâ remma'a pèpè, yu. Onèng, ebbing, mèra ngodâ, bungo, dongker, beddheng. Pola tao orèng ta' antem ka bhungkana nyèyor. Pantèdhungnga bân sè lakè' pas ngangghuy lulur. Mon kalowar abeddhâ'ân èparaddhin, pantèdhungnga bân sè lakè' pas ngangghuy masker wajah sè celleng ro lulur. Èpacelleng kabbhi mowana. Pas karo èdina'è ètèngala tho' duwâ', pas ètopoè tèmon dâ' iyâ. Sè masang masker wajah sè lakè' la ngèddhâ lo' tao. Tèdhung èdhing sè lakè', sè la anganga ghi' ngerrok. Kol 2 malem sè lakè' jâgâ aghâm yapan ngodi'i lampu alonca' ghellem jeddhingnga lakèna. Nyangghu tèdhung bân ap-sa'ap ghellâ'. Ontong bânnè somor, jhâ' teppa' ka somor matè lakèna kakè jiyâ. Ceremmet ko'. Bâ, coba tanya'aghi nèka pong tèmonna bâdâ ka'-kaka' kè-lakèyan. Kamera, sesuaikan. Bâ, mon dâri toju' manjheng kamera ta' noro' èlang cèrak ka dâ' saterrangnga. Tanya'aghi ka kè'-lakè'. "Ka', makè ta' patè raddhin, makè bânnè kèng marghâ raddhin, makè bânnè kèng marghâna konèng potè." Kèng ketika sè binè' akandhâ ka sampèyan sambi mèsem, jembhâr napa ta' jembhâr, Ka'? Bhunga napa ta' bhunga? Dhâddhi karo modal rèya, Bu'. Dhâddhi molaè dhi kanto sampèyan dhâggi' langsung ka lakèna. Dhâddhi sè lakè', "Alhamdulillah, ngajhi ka Holil langsung ghilâ tang binè dâ' iyâ." Abâ' tanggi. Makè sè biyasa, makè. Biyasa la raddhinna biyasa, kèng mon akhlakka bhâghus, kèng mon tatakramana bhâghus, kèng mon tèngkana beccè'. Sè lakè' nèka makè bâdâ è lowar aghâr sè molèya, bhender. Sabhâligghâ makè rèng lakè' kan sanèka jhughân. Makè ta' patè ghântheng, makè ta' patè potè. Sè pentèng sapa ngoca' soghi? Sopan pampenthong bân tisu rè bi' ko'. Ayo koro ka pèssè kabbhi rèya. Oh, dhâddhi makè ta' patè ghântheng, sè pentèng soghi. Oh, dâ' iyâ. Dhâddhi dinah makè sè lakè' sè alako bhâko dâgâ bungo, sè pentèng dhâddhi pèssè. Oh, dhâddhi dinah makè sè lakè' ta' lè-molè tengngana dâgâ bungko, ghârighi dâgâ dhâddhi pol-pol kabbhi. Sè pentèng sè lakè' ollè. Oh, dhâddhi ta' apa-apa makè sè lakè' ghân tello arè ta' lè-molè, sè pentèng sebelum berangkat adina pèssè. Dhâddhi ta' apa-apa makè sè lakè' ghân 4 taon ta' lè-molè di Malaysia, sè pentèng bân bulân akèrèman pèssè. Dhâddhi aslina lakè nèka ta' patè pentèng, sè pentèng mè' ontong ta' abinè dâ' enna' engko', Ka'. Jhâ' nongè paghâdhi ka BMT ko'. Mè' ngobu lakè, mè' ta' ngobu tuyul bâkal yu. Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Allah, selamet ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ternyata nè'mat nèka para rabu ma' lè' èghârsa bhunga kaulâ bân ajunan. Sèttong carana, sokkori ka Allah. Andi' pèssè sakonè', sokkori ka Allah. Andi' lakè kaulâ bân ajunan mungkin ghi' ta' andi' lako, sokkori ka Allah. Kalabân èsokkori kaulâ bân ajunan bhâkal bhunga. Dhâremma carana asokkor? Mon sakonè', ta' mon bânnya' sè asokkor. Mon sakonè' sè asokkor. Andi' lakè kaulâ bân sampèyan lakèna ta' andi' lako, ta' mon lakè soghi sè asokkor. Dhâremma sè asokkor mon lakè ta' soghi ompama? Para rabu, pèrengngaghi dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. "Unzuru ila man huwa asfala minkum, wa la tanzuru ila man huwa fawqakum, li'annahu alla tazdaru ni'matallahi 'alaikum." Carana ma' lè' asokkor, è dhâlem urusan nè'mat ajunan jhâ' nèngalè ka sè lebbi tèngghi, ka sè lebbi bânnya', tèngalè ka sè lebbi mabâ. Mon nèngalè ka sè lebbi bânnya', makè bilâ'â sampèyan pagghun korang. Tèngalè sè lebbi mabâ. Mon nèngalè ka sè lebbi mabâ, padhidhi'i sampèyan. Kèng mon sè lebbi mabâ sè ètèngalè, sampèyan bhâkal asokkor ka Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sanèka. Torè. Sampèyan palèng soghi. Sampèyan soghi, mobil andi' tello'. Roma tingkat duwâ', soghi sampèyan pon. È kampongnga palèng soghi sampèyan. Pah, manamoy entar kon Abah Haji Taufik. Yâ, dâ' apa-apa, nem, yâ. Abâ' kan èngghi, kan? Pas ngatèla', jhâmma Abah Haji Taufik arghâna sa M, èlar-saladdhârraghi èro' jâ-mijâna. Empèyan padahal è kampongnga palèng soghi, mobil andi' tello', roma tingkat duwâ'. Kèng pandâ pa' kantong tella' jhâmma Abah Haji Taufik, èlar-saladdhârraghi è mèja, empèyan pas ngrettek. "Ya Allah, jhâ' jhâm milyaran pas ta' ènangkrèna, pas èsabâ' ro' jâ-mijâ. Ngara jhâ' èbâghi engkong, ghu ta' cè' bhungana." Tèghâl. Èngghi, ampon. Terros sakalangkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Pasoghi sampèyan, kèng mon nèngalè ka sè lebbi soghi. Adâ' pa-apana pas korang. Empèyan palèng soghi è kampongnga, palèng soghi è dhisana. Entar ka sè soghiyân. Mèntala sampèyan, mèntal pangemmès, ghi' terro mènta'a sampèyan. Bhender. Padahal empèyan è kampongnga palèng soghi, è dhisana palèng soghi. Kèng pan entar ka dâlem Abah Haji Taufik. Èngghi, Abah Haji Taufik asmana ghi. Pas ngatèla' jhâm arghâ milyaran èlar-saladdhârraghi, empèyan pas ngrettek. "Ya Allah, jhâ' èbâghi engko' ngara ghu ta' cè' bhungana, dinna' ta' ènangkrèna jhâmma makè milyaran." Empèyan palèng soghi è kampong, kèng pan entar ka sè soghiyân, mèntala mèntal pangemmès sampèyan. Anapa mè' sanèka? Polana nèngalè ka sè ngattasan. Sampèyan palèng mèskèn è dhisana. Sampèyan ta' andi' mobil, sepeda motor makè andi' sèttong rantèya pegghâ' ètto' lekka. Roma andi' nè'-kènè' sè la mèrèng ka dâjâ ghi' èdunjhâng dhi lao'. Kan karè dântè' angèn pas arempa' pas ajâ. Empèyan palèng malarat, empèyan pas entar ka Sorbhâjâ. Dâpa' ka Sorbhâjâ pas mangghi pamolong sè bâdâ è bâbâna jembatan ta' andi' roma, kalambhina along-bulong abâng-lobâng ètambel kalabân kaèn laèn. Sè èkakana lem-malem long-molong bâgi lagghu èjhuwâl lem-malem pas èdhâ'âr. Sampèyan makè palèng malarat è ka'dinto, kèng pandhâpa' ka sampèyan pas ngoca', "Alhamdulillah, abâ' ta' rang-korang." Pas ta' rang-korang sampèyan, padahal è kanto palèng malarat orèng è dhisana. Kèng pan nèngalè ka sè mabâ'ân, sampèyan pas asokkor ka Allah. Sampèyan pas ngoca', "Tè kalambhina long-bullong kana' ètambel bân kaèn laèn. Tang kalambhi è roma ghu ta' bânnya' sè ghi' ta' alobâng, jhâ' èbâghiyâ ghu ta' cè' bhungana ngara." Sampèyan palèng mèskèn è kanto, kèng pan nèngalè ka sè mabâ'ân, sampèyan pas asokkor ka Allah. Sanèka carana, mungkin nèngalè ka sè attasan, sè attasan nèngalè ka sè attasan, makè sampè' bilâ ta' kèra tomarè para rabu. Dhunnya nèka tadâ' konco, makè sampè' bilâ ta' kèra torè-marè. Kèng mon nèngalè ka sè è bâbâna sampèyan, sampèyan bhâkal sokkor, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Sanèka, yu. Jelas? Kalabân sokkor bhâkal bhunga. Dâ'remma carana terro asokkor, jhâ' rèngan abâ'na palèng malarat. Tèngalè ka sè mabâ'ân. È dinna' rè adâ' sè palèng mabâ, tat engko' sè palèng apes. Ghi' ajhâlingnga ka sapa? Tèngalè ka orèng sè andi' panyakèt ghâlânon. Sampèyan lakar palèng malarat è dâlem urusan dhunnya. Tapè sampèyan bi' Allah èberri'i sehat. Tèngalè è roma sakè', tor kadhâng bâdâ orèng bi' Allah èberri'i kacokopan dhunnya. Tapè sè è roma sakè' ta' bisa toju'. Ajunan mangkèn 2 jhâm toju' nèka ta' aghuliyân. Empèyan toju' 2 jhâm bhâghellâ' sè èpèkkèr, ngara engko' jhâ' andi'â emmas, ngara engko' jhâ' andi'â pèssè. Sementara orèng sè bâdâ è roma sakè' nèka ngoca' ka ana'na, "Cong, emmassa jhuwâl dinah, Cong, kor engko' bisa toju', Cong. Tanana jhuwâl kor engko' bârâs polè bisa toju'." Orèng sè èmasakè' ka'dinto sè terro toju'â padâ bân sampèyan, emmassa èro jhuwâl, sabâna soro jhuwâl, sè pentèng bisa toju' padâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan sè toju' 2 jhâm ta' mèkkèr nè'matta toju', justru sè èpèkkèr bhârâng sè ghi' ta' èkollè. Mon pagghun sanèka pèkkèrra, makè bilâ ta' kèra toman soghi, makè bilâ ta' kèra toman bhunga, ta' kèra toman jembhâr. Kèng mon èbâlik para rabu, tèngalè sè lebbi mabâ, ako kabbhi paparèngnga Allah, kaulâ bân sampèyan bhâkal senneng. Tèghâl, jhâ' lèng-jhâlèngan dhing tatangghâ, jhâ' rèngan ta' padâ bâgiyân. Napa-napa polè bân tatangghâ, tarètan ta' padâ. Napa-napa polè bân tarètan, kembhâr ta' padâ para rabu. Nè'mat nèka Allah sè ngator. Mangkana dhâbuna Allah, "Nahnu qasamna," sapa sè malakowa orèng? Èpata' padâ. Mangkana, memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar. Ku kèra bâdâ acara apa di bâbâ? Kiyu, kiyu, ibu deh. Yang kep sule saya acara maringana. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tèghâl tutup dâri orèng laèn. Setiap manossa nèka takdirra ènla. Tapè kaulâ bân ajunan, "La tahtaqir man dunak, falikulli syai'in maziyah." Tèghâl nemmo sè mabâ'ân jhâ' èna, karna setiap orèng andi' keistimewaan bâng-sèbâng para rabu. Bhender? Jhâ' èna, makè sampèyan bâdâ è attassa orèng, bâdâ sè jhâ' èna, makè sè mabâ'ân sampèyan andi' keistimewaan bâng-sèbâng. Lerres. Padâ bân ghârighi' nèka. Nèka ta' padâ nèka. Tapè makè ta' padâ kor apolong, "Al-ittihadu yujidul quwwa wal quwwatu tudminun najah." Kapan apolong sè ta' padâ nèka bhâkal kowat, kapan kowat kaulâ bân ajunan bhâkal sukses. Bersatu kita runtuh, bercerai kita kawin lagi. Ya, mon atellak ta' nyarè polè. Cocok kè, ko. La jhelok èkè la. Adè, torè. Padâ napa ta' padâ nèka? Jangan mengharap persamaan, jhâ' ngarep padâ. Mon pas pol-empol kabbhi lèma' rè ghâbây apa? Mon pas padâ, arè pol-empol, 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 pol-empol. Èghâbây napa mon pol-empol kabbhi? Èpata' padâ bi' Allah, kèng saling melengkapi. Torè sè ta' padâ nèka apolong. Pol-empol jhâ' co-koco makè dâ'-pandâ'. Nèka makè dâ'-pandâ' èberri' fadl, èberri' maziyah, èberri' keistimewaan bi' Allah. Napa keistimewaanna? Raden Kiai Haji Hamid Amjad Rabu, sè dâ'-pandâ' rè sè ngater ngèrèng, ngèrèng. Palèng pandâ' kèng tokang ngaterra kiyaè rè, yu. Sè palèng ranjhâng rèya rè, arè palèng ranjhâng kèng jhâ' pangater kiyaè rèya. Dimma jeddhing, Cong? Loros ka dâjâ, Kiyaè. Pèngo ka bârâ', ka dâjâ polè, maso' ka dâjâ polè. Empèyan mon ta' èpapèyar bi' Kè Hamid. Lah nèka kan nyamana keistimewaan lil mafdul, tapè tadâ' èkaandi' fadil. Sè pandâ' andi' keistimewaan sè ranjhâng ta' bisa para rabu. Bhender. Tèk-kèntèk nè'-kènè', sala nè'-kènè' dâ'-pandâ', jhâ' co-koco. Kopèng mon ghâtel rèya sè mangkat, rè. Nèka makè ampo ngater kèyaè jhâ' bâ' ka kopèng, burdhu' makè kopèng. Ya kan sanèka. Bhender, bhender. Nèka. Nèka untuk du-noddu sakanca'an, sè sama derajat ngangghuy nèka. Nèka nyamana jari manis ghâbây kennengnganna sello' bâk pantes nèka. Nèka. Ah, ghellâ' kakè, yu. Bâ maèn dâ' iyâ ro mon dâ' sè tengnga ghuwâ monyè, yu. Untuk nè'-kènè' pentong sakalè, bi' ko' tao apa kakè. Sambina mon nè'-kènè' molè ra, jhâ' empo' kèdingngaghi kandhâna rèng towa, molè. Molè. Nè'-kènè' ro'-noro' kandhâna. Sapa sè ngoca'aghi? Ara, jhâ' ko' makè nè'-kènè' gherrâ rè. Bâh, maksod, mari kèdingngaghi. Maksod, ih, sebel deh. Mari kèdingngaghi, yu. Maksodda èparèngè sehat sanèka lho. Mon kènè'-kènè', bânnè masalah kènè' rajâna, tapi seberapa sering memberikan manfaat. Ta' dâ' iyâ, yu. Apa cang nolè, nama kènè'-kènè' mon nolè. Memberikan, maksodda memberi, pas teppa' ka rèng apa dinna' rèya? Bân, ora torot, ka? Pon, jelas, jelas, èngghi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan bâdâna sokkor, èngghi. Dâ' remma carana asokkor. Abâ kaulâ nèka asokkor dâ' remma jhâ' kaulâ nèka palèng mèskèn, palèng malarat. Nga' ghi' buru kassa. Tèngghu orèng sè nè'matta pagghun bâdâ è bâbâna sampèyan. Pagghun bâdâ sampèyan pamèskèn, pagghun bâdâ sè è bâbâna sampèyan. Mon sampèyan nèka palèng mèskèn, coba tèngalè orèng sè dâlem kabâdâ'ân songkan, makè soghi ketika songkan dhâ'ârân ta' bisa maso', ètanèngè, padahal pas soghi, tapè ketika songkan dhâ'ârân tadâ' maso', komplikasi para rabu, ta' bisa. Sampèyan umpama teppa'na panyakèt komplikasi, dâ' remma sè asokkor jhâ' ghulâ komplikasi. Ghulâ bân ajunan komplikasi asokkor, alhamdulillah, makè komplikasi, makè dhâ'ârân ètanèngè, tapè bi' Allah ghi' èberri'in nyabâ, ghi' èberri'in odi', ghi' bisa asojud, bisa asokkor ka Allah. È madâjâ makè ta' komplikasi, matè bâri' la ta' bisa asojud, ta' bisa asokkor. Sehingga ghulâ bân ajunan tetap ada kesempatan untuk bersyukur. Sè penting cara nèngalè, tèngalè ka sè bâdâ è bâbâna, jhâ' nèngalè ka sè bâdâ è attassa. Kèng mon sè è attassa sè nèngalè, ghulâ, pas nèngalè ka Ra Hamid sè bulân ghântheng nèka, iyâ teppa' ka ghulâ. Abi bâdâ remma, apa bânnya' nèka ghulâ, makè operasi plastik ta' kèra bisa. Abi, bâdâ remma, adâ' yu. Dina sokkori makè la nga' rèya. Iyâ, sapa sè ngala' aporo bhentang moda, iyâ, kenapa cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman, kan? Nah, kata-kata ghi' buru nèka kata-kata untuk ngaposè orèng sè bâ'-jubâ' nga' ghulâ nèka, gitu. Dhâddhi, ma' lè ta' sakè' ngatè bi' nga' ghi' buru. Jhâ' ghellâ' pakè atè ghulâ bâgi. Repot, ghighirna tuan rumah, deh. Tuan rumah, anu, tako' berkah, deh, condet marèn, mon. Wih, baho, baho, kakè, jeh. Ya. Napa? Insaf ghulâ mangkèn. Aku anak baik-baik, ya. Abâ mayu mungkin cè' anu, nah. Abâ request pon ka ghulâ sampèyan. Sampèyan kor jhâ' mènta hadis bân ayat, mon kor kèng lagu nèka ghulâ ghi' bângal tarowan mungkin bân sè laèn. Abâ jhâ' tètè artis kèng burung ghulâ. Dhâddhi mon kor kèng, "Ternyata sumpah dan janji-janjimu." Bagaimana? Masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Dèkèn panakana bârâkah sè acara marè mon dâ' iyâ. Pon, dhâddhi kondisi napa'a saos mon èsokkori tennang napa ta' tennang, Bu? Kèng mon sampèyan ta' asokkor ka Allah, nè'mat sè bâdâ ta' èghâressa nyamana, sè tadâ' sè èkarèna, pabânnya' è dhunnyana pagghun nyèksa sampèyan. Pagghun nyèksa. Ghâlânon, kaulâ serrèng acarèta. È Lemma Tèmor andi' sapè sèttong. Andi' sapè sèttong. Ka Pangèran, "Alhamdulillah, Pangèran, kaulâ andi' sapè sèttong." È Lemma Lao' ta' andi' ponapa sakalè, kaulâ andi' sapè sèttong. Sèyang kaulâ andi' kegiatan bisa ngarè'. Bâdâ kaparlowan mendadak kennèng juwâl, alhamdulillah, andi' sapè sèttong. Cè' bhungana sapè sèttong rèya, Ka'. Asokkor orèng bânnya' andi' sapè, andi' sapè sèttong. È Lemma Bârâ' andi' sapè sanga'. Sè andi' sapè sanga' nèka ta' ngèdhâ tèdung, kèr-pèkkèran. Dâ' remma carana, sapè sè sèttong èmatèmor èbelliyâ ma'lè èbâghi, sapèna dhibi' ma'lè ghenna' 10. Sè sèttong bhunga para rabu, sè sanga' ta' ngèdhâ tèdung. Mon kèng toma' sè èpakaadâ', pabânnya' è dhunnyana sampèyan, ta' kèra tobhunga maghi bilâ'â. Kèng mon sokkor sè èpakaadâ', pakènè' è dhunnyana sampèyan, sampèyan bhâkal jembhâr, bhâkal bhunga. Napa-napa polè, bânnya' paèsokkorè, dhunnya akhèrat jembhâr. Mangkana, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng mon èberri'i sokkor, è dhunnya bhâkal bhunga, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Mangkana sampèyan kabiyasa'aghi, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Sanèka. Kan sanèka ajaran Islam. Sampè' bersin kita. Hasyim. Kan èpakon alhamdulillah. Saya baca artikel, kenapa ketika diteliti oleh ahli kedokteran, kenapa kok ketika bersin dalam Islam itu dianjurkan baca alhamdulillah? Ternyata ketika kita bersin, pada saat kurang dari 1 detik itu, semua organ tubuh diistirahatkan secara bersamaan, secara total oleh Allah. Nadi tidak berdenyut, jantung tidak berdetak, darah tidak mengalir, saraf tidak berfungsi. Ketika hasyim, ketika asim nèka lho, semua organ tubuh diistirahatkan secara total bersamaan oleh Allah. Mangkana èpakon asokkor, alhamdulillah, sanèka. Sè ngèdhing jheddhing, yarhamukallah. Sè asim, ajâwâb polè, yahdikumullah. Kèng sampèyan sè èpakon nyambit, mon sè asim nèka alhamdulillah. Mon sè asim ta' alhamdulillah, ta' osa jâwâb. Bâdâ mon è Bhângkalan, bânnè kalowar alhamdulillah. Hasyim, patè' sapa arasanana? È Bhângkalan, mon è kanto lo' ngoca'a polana sara'an ka èngghi. Nèka è Bhângkalan, dhâddhi mon asim pas bâdâ sè arasanan, nèka èngghi. Tao nemmo dimma kètabbhâ jiyâ. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè ko-pakowan, nèko bâdâ. Iyâ, mon binèna ngandung, sè lakè' ta' ollè ko-pakowan. Bi' ghulâ jâwâb, iyâ, mon lakèna adhâghâng, mon lakèna nokangè. Ètalè'na bân rambut Jeppang ngoso ka orèng jiyâ. Iyâ, la ngangghuy lem iltiko, ma'lè atal-talan. Mèla bâdâ bhâi. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar. Binè ghulâ ngandung pertama 2016, ghulâ arèngkessan dâpor kol 9 sèng malem, pas bâdâ olar kabher para rabu. Ghulâ ngala' senter, ngala' kaju kalowar, pas atemmo bân na'-kana'. Apa, Lil? Kabher, è. La, la, jhâ' matè'è. Jhâ' matè'è olar, polana binèna kakè ngandung. Èjâwâb bi' ghulâ, "Iyâ, jhâ' patè'è olar jâ. Ma'lè engko' sè èpatè'è bi' olar ko' bi' ghulâ." Olar è lem dâpor èrojâ li-ghuli polana binè ghulâ ngandung. Rèken ana' ghulâ pakalowara jâtem dâ' iyâ. Tang binè èpajhândhâ, pakè ghântèya tang binè parampor pora cèthagghâ bi' ghulâ sè ngoca'. Iyâ èngghi binè ghulâ ngandung, ghulâ mon soro nyarè olar karo ghellâ' las-alas, ghulâ ta' nyarè alako. Kèng mon olar maso' ka roma adâ' saporana, apa ghulâ patè'è. Karna ghulâ èpessen bi' rèng seppo lambâ', "Cong, olar jâ mon ajhâlân malem, olar mandhi. Olar jâ mon ta' mandhi karo ajhâlân sèyang, kandhi lisen, olar aèng, olar bârâsso nèka karo sèyang. Mon malem ta' kèra ajhâlân. Dhâddhi mon ajhâlân malem, olar mandhi cè' mon rèng seppo." Sè nomer duwâ', tandhâna olar mandhi jâ cèthagghâ pèppè'. Lajhing cèthagghâ pèppè', kabher cèthagghâ pèppè', olar sèndhu', olar kobra cèthagghâ pèppè'. La, mon olar sè cèthagghâ bungkol juwâ, Cong. Jiyâ, pas nyangghu aghâjâ, pas ta' parcajâ sampèyan. Toraè marèna, olar nèka mon cèthagghâ bungkol ta' patè mandhi. Dhâddhi jhâ' ko'-tako', dhuli tegghu'. Ta' langkong Abah Haji Taufik, mon ngonjhâng ghulâ polè, Mas Robert jhâ' bâghi entar. Iyâ, aberri' pantun apa? Terus luar marèna. Mon adzan dhâggi' ambu, ta' èngghi? Orèng nèka mon adhâ-kandhâ ketika adzan, sibuk ketika adzan, èkawaris matè kapèr, para rabu, ca'èpon ulama. "Yukhsya ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima." Èka su'ul khotimah. Dhâddhi mon tempona adzan, jhâ' sampè' bhândhungè kalabân kegiatan sè laèn. Ghulâ makè la ngajhi mon tempona adzan ambu. Napa-napa polè kèng adhâ-kandhâ biyasa. Dhâddhi makè tempona nèngghu TV sampèyan, mon tempona adzan, patè'è TV-na. Mon ta' èpatè'ana, silent. Jhâ' pasowara. Kan bâdâ du-paddu kassa ghâmbhâr mik asilang. Kassa mon èpècèt, TV-na ta' matè, kèng ta' metto sowara. Pemirsa, telah terjadi kebakaran di salah satu rumah sakit di Kabupaten Bangkalan. Tek. Allahumma sholli ala Muhammad. Apana sokkor jembhâr atè ta' èngghi, Bu? Dhâddhi sampèyan mangkèn, "Alhamdulillah, abâ' ta' rang-korang. Alhamdulillah, engko' andi' lakè. Bânnya' orèng è lowar sè bi' Allah ètakdir ghi' ta' andi' lakè, alhamdulillah, engko' andi' ana'. Bânnya' è lowar sè ètakdir ghi' ta' andi' ana', alhamdulillah, engko' sè ngakana cokop. Bânnya' orèng è lowar sè ngakana mangkèn nyarè mangkèn, ajunan bi' Allah ghi' cokop mon karo parsadiaan 2 arè. Maka mon sokkor, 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 ghu ta' jembhâr, tennang, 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 pah, nyaman rassana atè nèka. Lha, ketika sokkor nèka, è dhunnya bhâkal senneng, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Makana jâgâ sokkor nèka, jâgâ sokkor nèka. Mon èsokkorè, sampèyan ta' kèra andi' sossa para rabu. Kan sadhâjâ nè'mat. Mon sampèyan aromasa korang nè'mat, bânnè kèng nè'matta sè korang, kèng sampèyan nèngalè ka nè'matta orèng sè lebbi bânnya'. Pabânnya'è nè'matta sampèyan. Kèng mon dhing orèng sè bânnya'an èjhelling bi' sampèyan, ètèngalè bi' panjhennengngan, èbhândhingngaghi bân nè'matta sampèyan, makè bilâ'â pagghun korang. Mangkana ampon, jhâ' nèngalè ka sè bânnya'an. Tiap orèng andi' takdir bâng-sèbâng. Tiap ghulâ bân sampèyan ta' padâ bâgi'na. Tèghâl pasabbhâr. Paparèngan Allah. Sè mangkèn ta' patè bânnya', ghu-lagghu èpabânnya' è akhèrat. Sè mangkèn bânnya', ghu-lagghu èkorangè è akhèrat. Sadhâjâ Allah nèka adil para rabu. Kèng mandhâr sampèyan nè'matta bânnya' è dhunnya, bânnya' è akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Latihan sokkor, ngghi? Latihan sokkor. Nga' napa saos ka bâdân? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sanèka. Ghu ta' lega dhâdhâ rèya. Lega. Adzan, ngghi. Apa ta' lem adzan? Ghulâ adzan dhibi' bâ' namun. Yâ ghulâ bâgellâ' jân dhiddhi', jân kènè' nada macem-macem. Nganam boleh kita adzan. Oh, adzan, ngghi. Ngèrèng jâwâb bhâreng-sareng, oke. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Bâdâ bârâmpa orèng sè mon bi' Allah èparèngè è dhunnya bhâkal jembhâr bhunga senneng, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Bâdâ bârâmpa? Empa'. Nomer sèttong, atè sè bi' Allah èberri' partolongan untuk asokkor ghi. Dhâddhi mon asokkor jembhâr napa ta' jembhâr? Jembhâr. Mon sampèyan ta' bhunga berarti kèng ta' asokkor. Berarti ghi' bâdâ toma' è atèna sampèyan. Mon sampèyan rowet berarti kèng ta' asokkor. Mon asokkor pabânnya'è. Mon asokkor padhiddhi'è pagghun bhunga, pagghun jembhâr. Mandhâr dhâddhi orèng sè asokkor kabbhi. Amin. Sè nomer duwâ', ponapa sè mon bi' Allah èparèngè è dhunnya bhâkal jembhâr, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ? Sè nomer duwâ', wa lisanan dzakira. Lisan-lisan sè biyasa adzikkir ka Allah. Baik dzikkir-dzikkir kalabân kalimat-kalimat thayyibah, baik dzikkir kalabân sholawat, baik dzikkir kalabân Al-Qur'an para rabu. Bahkan neng sèttong ayat Allah nèka adhâbu, orèng nèka mon sampè' nyèmpang dhâri dzikkir ka Allah. Sè bi' ulama ahli tafsir, dzikkir nèka bâdâ sè adhâbu Qur'an, bâdâ sè enga' ka Allah, bâdâ sè dzikkir kalabân kalimat-kalimat thayyibah. Orèng nèka mon nyèmpang dhâri dzikkir ka Allah, bi' Allah lakar èjhânjhi'i bhâkal èparowet è dhunnya. "Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha, fakadzalikal yauma tunsa." Sapa sè nyèmpang dhâri Tang Qur'an, sapa sè mèngo dhâri enga' ka Sèngko', sapa sè ta' endâ' adzikkir ka Engko', fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Orèng nèka mon nyèmpang dhâri enga' ka Allah, adzikkir ka Allah, maka bhâkal èpaodhi'â rowet. È dhunnya nèka, è akhèrat, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." È mahsyar èpapolong dâlem kabâdâ'ân buta ta' nèngalè. Ghâlânon, è mahsyar nèka nèngalè bhâi mellas para rabu, napa-napa polè buta è mahsyar. Protes orèng nèka ka Allah. "Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Pangèran, kaulâ mè' buta mangkèn jhâ' kaulâ lambâ' mella è dhunnya. Èpakowat dhâbuna Allah, "Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha, fakadzalikal yauma tunsa." Kakè lambâ' èberri'i Qur'an ta' toman ngajhi. Kakè lambâ' èberri'i tandhâ-tandhâna Allah, kakè nyèmpang ta' enga' ka Allah. Kakè lambâ' loppa ka engko', maka satèya kakè bi' engko' èkalopa'ana. Para rabu, wong kaulâ bân ajunan ghi' andi' kasempatan, tor biyasa'aghi adzikkir, sè biyasa ngajhi Qur'an, Qur'an. Ghâlânon, Qur'an ka'dinto masalamet ghulâ bân ajunan ketika ghulâ bân ajunan sèdhâ'â. Qur'an nèka èbâca ka rèng sèdhâ, sè sèdhâ bi' Allah èpasalamet. Mangkana kitab Tanbihul Ghafilin, sala sèttong sarat mon terro salamet è alam kobhur kodhu maca Qur'an. Bahkan bâdâ sorat khusus sè lakar bi' Nabi Muhammad èdhâbuwâghi, "Hiyal mani'ah, hiyal munjiyah min adzabil qabr." Ajiyâ bhâkal dhâddhi dhâng-ngaddhâng dhâri sèksa kobhur. Ponapa? Sorat Tabarok. Pabiyasa maca mangkèn pong ghi' bâdâ kasempadhân. Andi' kalowarga sèdhâ, maca'aghi Qur'an. Ghâlânon, ghulâ carèta'aghi. Setuju? Makè ta' setuju, bâghuna carèta. Padâ ta' setuju sampèyan. È Arab nèka bâdâ sèttong ulama atokar padâ ulama. Bâdâ sèttong ulama amoso padâ ulama. Ghulâ bân ajunan, mon bâdâ ulama atokar padâ ulama, wa thariqatul khalas as-sukut. Langkong saè jhâ' ro'-noro'. Karna orèng nèka mon ngangghuy èlmona Allah, para rabu, maka bâji' pastè karna Allah, lebur pastè karna Allah. Dhâddhi ghulâ bân ajunan jhâ' ro'-noro'. Nèka nè, bân nèka nèka amosowan. Sèttong bâkto nèka sèdhâ, tinggal omor, patèdung nèka jhâng matè. Dimma bâdâ rèng matè manjheng? Nèka pagghun bâji', sakèng dhâri bâji'. Makè nèka la sèdhâ pagghun bâji' nèka. Pagghun cermet. Ghu ta' pagghun entar ka kobhurrâ nèka. Sakèng dhâri bâji'. Abâ bânnè nyalasè. Dâpa' ka attas kobhurrâ. Napa sè èbâca bi' kèyaè sè odi' nèka? Nèka sè èbâca nè. "Khudzuhu faghulluh, tsummal jahima shalluh. Khudzuhu faghulluh, tsummal jahima shalluh." Artèna, malaèkat, pèkot tanangnga kalè'èr rajâ, pabhântèngngaghi ka naraka jahim. Sakèng dhâri cermeddhâ nèka, jhâ' la sèdhâ ghi' pagghun èentarè ka kobhurrâ nèka sè èbâca. Malaèkat, pèkot tanangnga kalè'èr rajâ, pabhântèngngaghi ka naraka jahim. Bân arè èentarè ka kobhurrâ nèka sè èbâca para rabu. Sèttong bâkto nèka pas lo entar, mungkin karna nèka lesso, otabâ andi' kasibu'ân, otabâ kaloppaè. Kapan sèng malemma nèka asarèn, ghu ta' amèmpè, è lem mèmpèna pas èentarè bi' sè matè nèka. Pas sè matè pas ngoca', "Dâ'emma ghellâ' mèlo entar?" Arapa? Ètè'-dântè' bi' ko' kakè. Nyaghun tara rè'-narè' ngadâ', dântè' ka lem-malemma tadâ', ya' sèng malemma pas tèdung bâriyâ. Maè dântè' jhâ' bi' ko' èdu'aaghi jhubâ'. Engko' pan èentarè kakè jhuwa engko' bi' Allah dârâjhât sajân tèngghi, è alam barzakh engko' èpapaddhâng, tang nè'mat ètambâi, tang dhusa èsapora. Ma' bisa jhâ' kakè bi' ko' èdu'aaghi jhubâ'. Sè èbâca kakè jhuwa kan du ayat Qur'an jhuwa. Qur'an du ayat sè èbâca. Dhâddhi polana kakè maca ayat Qur'an du ayat è tang kobhurân, manfaatta abâli ka engko', sehingga engko' bi' Allah sajân èpasaè, èpanyaman, èpasalamet, èpajembhâr ghârâ-ghârâ du ayat sè èbâca bi' kakè. Padahal nèka bânnè niyat nyalasèya, kèng polana ayat sè èbâcana èro bhântèngngaghi ka naraka jahim nèka, nèka sè èbâca. Sè matè bânnè jân èbhântèngngaghi ka naraka jahim, pas sajân salamet, sajân jembhâr, sajân nè'mat. Nèka nèng du ayat, pas dâ' remma mon pas sampè' Yasin èbâca è attassa kobhurân, èpamarè. Kèng kaulâ bân sampèyan mangkèn kala ta' osom nyalasè ka kobhurân. Ella jhâ' ghi' ngalèng, Bu. Jhâ' mangkèn entar ka kobhurân sataon sakalèyan, kèng polana bâdâ hol makam, bâdâ hol bhuju' ru-baru ka kobhurân. Ajâ dâpa' ka kobhurân alèng-lèng ghân satengnga jhâm. Ka bârâ' ka lao', ka dâjâ ka lao'. Apa, Ka'? Kobhurânna embu' èlang congè, ko'. Èlang jhâ' sataon èentarè sakalèyan, mèghâ dhok-peddhok ghi' bârâng-ghârângan. Lambâ' ètoraè kobhurân jârèya jâgâ dhibi', mangkèn bânnya' kobhurân anyar è dâjâna èlang. Biyasa'aghi adzikir kaulâ bân ajunan. Bahkan neng kitab Tanbihul Ghafilin, mon terro salamet ka sampèyan, wa katsratut tasbih, pabânnya' maca tasbih. Orèng nè mon bânnya' maca tasbih, è dhunnya èkatennang, è akhèr, è lem kobhur èkasalamet. Pabânnya' maca tasbih. Mangkana molaè dâri kanto dhâggi' ghâbây ghu-ghângghu, tasbih, tasbih, tasbih. Sè èkoca' tasbih nèka, "Subhanallah, subhanallah." Ajunan pastè maos bân marè abhâjâng, ta' ènggi? اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إلهي ربي أنت مولانا. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. Laonan bhâi, aghâr dâ' emma'. Jhâ' terro kadhâng kaulâ bân sampèyan mèlè olang bhâko ghân 3 jhâm ta' èghâressa. Mè' pas adhikèran aghâr padâ kè pasanta. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ca'na malaèkat, terrossaghi, Cong, èpongka colo' marèna èko. Apa subhanallah, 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 subhanallah. Arapa jhâ' alaonana? Subhanallah, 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 subhanallah. San-mèsan maca pateppa' arapa ma' lè tarèma. Dinah jhâ' nya'-bânnya' korè tarèma. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfiru nèka ca'na na'-kana' ngajhi fi'il mudhari', ta' ollè patè'è. Tapè kadhân akhir, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Apa astaghfirullah jiyâ? Arapa cè' èpatep astaghfirullah, astaghfirullah. Kecuali kèng la seppo, ghulâ ta' bângal mon la seppo, jhâ' lambâ' adâ' sè molang kassa. Mangkèn jhilâ la katomanen, èobâ'â ta' bisa. Tèghâl, bâdâ remma, dè. Imam masantrè. "Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Bârengngaghi, Mbah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi daiman abada. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah ya Karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil Islami wal iman. Allahu Akbar. Lobâr, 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 lobâr. Lobâr, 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 lobâr. Lobâr, lobâr. Mayu molè lobâr. Lobâr. Ah, mayu molè sajjhâm la, yu. Adhu, jhâ' padâ iyâ, mo. Korang, ngonjhâng polè. Ayo, patoto ka satèya pora la. Arapa mè' nangès, Bang? Bapak Ibu hadirin. Oh, la kar nyarè marghâ, Mas Robert. Boleh. Puas. Mara. Ghulâ ghu nyarè korsè apoter lo nyaman kok ceramah di Bapak Ibu. Dhâddhi, ma'lè, orèng mon dzikir nèka è dhunnya bhunga, è akhèrat bhunga, lebbi Qur'an, ta' ènggi, Bu? Lebbi Qur'an sè èbâca. Karna Qur'an nèka cocok, "Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu." Ta' toman bhusen èpèdhângngaghi mon Qur'an nèka. Anapa mangkèn ma' bânnya' orèng ruwet? Qur'an ta' èbâca, ampon. Ta' èbâca mangkèn. Bhender. Padahal Qur'an nèka para rabu, èbâca'a ka napa bhâi cocok Qur'an. Mon salaèn Qur'an ta' bisa. Qur'an nèka napa bhâi cocok. Bâdâ orèng acara bhunga. Acara ngabhunga. Apa ngabbher la? Napa? Oke. Qur'an nèka, orèng kabhunga'an, salona èpettè'è Qur'an, senneng napa ta' senneng? Orèng kasèdhâ'ân èpettè'è Qur'an, pagghun cocok kan, hi? Bâdâ acara mantan sampèyan, papettè'è Qur'an. "Nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin, wa la yazidudz zalimina illa khasara." "Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi, wa idza massahusy syarru kana ya'usa." "Qul kullun ya'malu 'ala syakilatihi, farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila." Mantènan salona Qur'an cocok. Bâdâ rèng kasèdhâ'ân, salona Qur'an. "Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id." Cocok, pagghun. Kèng mon dangdut ta' bisa, yu. Iyâ, mon acara mantan, èpettè'è dangdut, cocok. Taki-taki-tuki taki-tuk. Kereta berangkat. Taki-taki-tuki taki-tuk. Hatiku gembira pernah sekali. Abi' nèka, Kèyaè, ghulâ kala ta' nyanyi sakalè, Kèyaè. Langsung maso' ka grup dhâggi' nèng. La ghulâ èkambhuli'i kèyaè. Sakalangkong dhâddhi amal jariyah ka ajunan kèyaè, èngghi pan ghulâ co-koco dhâggi'. Èngghi, sakalangkong kèyaè, èngghi. Alhamdulillah. Jhâ' alabâna tako', Bu, èngghi. Acara panganten èberri' dangdut, cocok, para rabu. Kèng mon acara rèng sèdhâ, coba pas salonna. Hari ini saya umumkan. Ta' bisa, kèng mon Qur'an cocok kondisina, Pak, Bu. Kèng mangkèn Qur'an la bânnya' ta' èangghuy, ta' èngghi, Bu? Kapan bânnya'? Iyâ, empèyan. Mon sè dâ-ngodâ jhâ' padâ andi' masalah jhâ' bânnè Qur'an sè èpakalowar, bânnè ngajhi, padahal ca'èpon Al-Qur'an. Keluarga nèka ta' ollè papaddhâng ka rèng lowar, para rabu. Ta' ollè. Mala mon lakèna sampèyan bi' orèng èbâ'-jhubâ'aghi, sampèyan kodhu nopowè. Nèka sè èkoca' "Hunna libasul lakum." Mon lakèna andi' aib, topowè bi' empèyan. Yâ, terro kadhâng, Lè', lakèna kakè jhâ' cè' sabbhâr. Ca'na kakè makè sabbhâr, pokang pora' kabbhi jhâ' lè' abbo. Ma' kakè sè ngabâlâ pora'na lakèna, sè orèng ta' tao. Playboy, Lè'. Adâ' keren pa-apa lambâ', Lè'. Jâwâb bi' empèyan, "Eh, itu masa lalu. Masa saya, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Saya hanya akan maju, tidak akan pernah mundur ke belakang." Iyâ, iyâ. Tapè bânnya', Lè', korbanna lakèna kakè jhâ' lè'. Esso jhâ' du bulân, Lè'. Emmis jhâ' marè. Bân is jhâ' engko' tao dhibi'. Pas bân emmo jhâ' kakè kèng ta' tao. Jâwâb bi' empèyan, "Eh, cinta itu seperti sholat tarawih. Bukan tentang siapa yang datang paling awal, tetapi siapa yang mampu bertahan sampai akhir." Pas beri caption, "Walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya." दिल रोया कि अकबर आए, किससे अब क्या सहना। Ah, nèka penutup marè, pon. La marè, la mènta kabbhi apa dangdut, marè mènta dangdut èberri', mènta India la èberri', pola mènta akabin mayu. Ta' man-toman sakalè. Teppa' karèngnga, ponapa èpongsa penceramah è dinna' rèya. Engko' rè kèyaè-kèyaè, yu, makè nga' rèya, yu. Pola ta' ghântheng nga' Kè Hamid, makè ta' ghântheng, ko' nyegghut andi' parasaan, ca'na andi' kelang mantè' engko' rè. Sakit hati bis. Cermet. Mon Kè Hamid ghellâ' amau èdom, pèyan takdim mèrengngaghi pan engko'. Walau enjâ'. Ami' dâ' iyâ. Dinna' rè. Kok ghânèka ta' sakè' atè? Engko' sè ngoca' jhu ta'. An, wis sajjhâm la. Yâ enjâ' ngonjhâng polè, haram enjâ' toronna ko'. Hah, bâdâ pidato lebbi sajjhâm. È kanto mon pidato bârâmpa jhâm? Bârâmpa? Duwâ', tello'? Adhu, 3, 3 jhâm, iyâ. Mon 3 jhâm jhâ' ngonjhâng orèng, ngonjhâng diesel, ro. Ta' kèra ambu makè sampè' morip kor bâdâ solar. Dud, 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 iyâ. Hah. Pon. Qalban syakiran. Asokkor mon bâri' nè'mat, ghi. Wa lisanan dzakiran. Biyasa'aghi adzikir, ghi. Biyasa Qur'an. Sè nomer tello', wa badanan 'alal bala'i shabira. Mon èberri'i musibah, jhâ' kajâ tèghâl. Setiap orèng andi' musibah, kèng ta' padâ musibana. Bânnè karo sampèyan. Jhâ' aromasa palèng rajâ musibana, padâ kabbhi. Sajân bânnya' nè'matta, sajân bânnya' musibana kèng sampèyan ta' onèng. Sampèyan ta' karo kèng onèng mangkèn la sukses nèka, coba tanya'aghi. Kaulâ ghellâ' marè tanya kabbhi nèka. Asbabun nuzul, onèng kabbhi kaulâ ghellâ'. Asbabul wurud. Nèka bâdâ jhâ' bahwa adâ'-adâ' mellas, bânnè, Pak. Kèng orèng pan ngatèla' mangkèn la soghi, kan. Sampèyan kan ta' onèng mellas. Dhâddhi orèng nèka bânnya' endâ' ka ghântengnga, endâ' ka beccè'èng, endâ' ka ollèna, tapè ta' endâ' ka prosessa. Kan sanèka sè bânnya' kaulâ bân ajunan. Padahal tidak ada kesuksesan tanpa proses, tidak ada kejayaan tanpa sakit yang dirasakan. Arapa mè' dhiddhi' sakopa'. Sè nomer empa', sè terakhir, wa zaujatan sholihatan, binè sè sholihah otabâ lakè soleh. È dhunnya èkabhunga, è sowarghâ apolong polè budiyân. Mangkana empa' nèka bânnè karo è dhunnya, sampè' ka akhèrat bi' Allah bhâkal èparèngaghi kalabân samporna. Dhâr andi'â sè empa'. Amin. Nomer sèttong, sokkor. Nomer duwâ', adzikir. Nomer tello', sabbhâr. Nomer empa', alakè polè, ko'. Oh, lakè soleh, nyangkowa lakè polè iku. Jhâ' padâ iyâ, Bu. Engko' sè kalèro. Pon, samoghâ bâdâ manfaat sanaos sambi aghâjâ'. Sapora, sapora ta' langkong maghi sambi aghâjâ'. Jhâ' rèngan mon ta' èghâjâ'i, ghulâ polana dâ' setrumma para rabu. Dâ' setrumma, polana dâ' èlmona. Polana dâ' èlmona. Dhâddhi mon ta' sambi sanèka èdina'aghi, mon pas ghulâ pidato, naraka jahannam. Molè ghânto ngèddhung orèng. Mè' molè, Ka'. Apa, Cong, anyar dâpa' la èobbhârâ ko'. Jhâ' dâ' setrumma polana. Manabi beliau Raden Kiai Haji Hamid Amjad nèka bâdâ èlmona, bâdâ setrumma, sanadda jelas. Mangkana dâpa' ka ajunan. Dân ghulâ jhâ' rèngan laèn. Ta' bisa, dhâddhi mon ta' èbâsa nèka, ta' èkèdingngaghi bi' sampèyan. Dhâddhi ta' langkong sanaos sambi aghâjâ'. Raden Kiai Haji Hamid Amjad nyo'on sapora, ghâghellâ' èpo'-capo' ajunan. Apa tako' bâbâ dhâggi' ko' iyâ, mon ta'. Ta' langkong para kiai sadhâjâ èngghi nyo'on sapora sambi aghâjâ'. Samoghâ bâdâ manfaat bân bisa èngen-kangen bân mandhâr bisa èamallaghi. Samoghâ PR Tali Jaya sareng Allah sajân sukses, sajân maju, sajân jaya, bân sajân amanfaat dâ' ka sè laèn kalabân manfaat sè lèbâr, kalabân manfaat sè luas, kalabân manfaat sè tanpa bâtes. Amin, Allahumma amin. Demikian yang bisa kami sampaikan. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Langkong. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.